akuluakulu atopere mlozi yemwe anali mtsogoleri pa chipani cha United Democratic Front abwera nopoyera kuzafotokoza kunena kuti iwoto akhala mu mndandanda wa anthu amene angathandize ndi kangachape ndi cholinga choti abale ndi alongo amene akhuzidwa ndi ziwawa zimene zikuchitika ku dziko la South Africa athe kupeza mwayi wa mayendedwe omabwerera kumuzi ku Malawi. Kutheka ena akumafuna kudziwa bwinobwino kuti nkhani imene ikuyenda motani ayendetho makosana nkhani yokhuzana ndi abale ndi alongo ameneto ali pa Sheldo campsite ku Durban. Anthu amene wandauteno anabweratu pamenepa posatira kuthawa madera amene makhala ma informal settlements amene wangati achina Bannewood ndi ena motero amene koko wajanzika zimenezi za dziko la South Africa zimakhala zikusa anthu amene wazomwe zinapangisa zonera anthu athawe kumene kwafunatu kupulumutsa moyo ndi kuthawiratu kumene ku Sheldo ku Durban komwe akukhala padakali pano pa kudikira ndi kuti boma liwathandize anthu amene wakuti akhale akubwerera kumuzi nkhani zake ambiri tikuzitsata bwino mmene zikukhalira. Nawo posatira situation imene ili pamenepa pa campsite pamene paja ambiri tikuona kuti zinthu sizili bwino, pali mavuto akulu kwambiri mbali ya hygiene potengera kuti chiwerengero cha anthu ndochuluka kwambiri. Initially pa January 3000 kuchoka pamenepo chiwerengero chinayamba kukwera mpaka kuzafika padakali pano pa ndi kuti anthu ali over 7000 amene akukhalatu pamenepa. So zikuona kuti zakhuza kwambiri anthu kuchokatu magawo osiyanasiyana makamaka nzika za dziko la Malawi zina zimene zili kunja khalenso amalawi ena amene ali kumuzi ku Malawi nawonso ndokhuzidwa ndi nyengo zimene abale ndi alongo akumana nazo kumene. Nawo posatira zimenezi tinaona kuti onjezani kenani ambiri tikumutsala bwino ife ndotchuka kwambiri m'masamba mchezo napeza kuti analemba pa samba lake la mchezo la Facebook analembato chifulaya chimene chithunzi yake tikuchiona chikuswera pa skini pathupo pameneno mapemphaso abale ndi alongo kuchokeratu ku diaspora ndi cholinga choti amene ndikuthekera atachita pang'ono tinowathandizire ndi cholinga choti programu imene yosamutsa Malawi kuchoka ku dziko la South Africa ithe mwina kutheka ndithudi. Ndiye tikaona chifulaya chimene Fosi anachiyika kuti munthu atha kuthandiza imene angathe kukwanisa kuthandiza kumene Fosi anachikira ndalama kuti ena atha kuthandiza 700 rands imene no ili ngati pati ya tikiti, ena atha kuthandiza ndi 1400 rand imene no ili ngati hafu ya tikiti yoti munthu no atha kukwera kumabwera ku Malawi. Ndiye anazayikapo full tikiti imene ndi 2800 rand kuti nomwina wina atha kupezeka zoti wasonkha ndalama imeneyo akapereka ndalama imeneyo ikwanisatu kulipira munthu mmodzi kuchoka ku dziko la South Africa kupitano ku dziko la Malawi imene nkhani zake zikuyendera. Nawo posatira zimezi tinaona kuti no atupere muluzi monga momwe ambiri tikuwatsala bwino atupere muluzi anazaona uthenga umene onjezani kenani analemba pa samba lake la mchezo la Facebook ndiye amazanena zona kuti imeneyo ndi initiative yabwino kwambiri yofuna ndithu ipanga support ndi cholinga choti abale ndi alongo ali kumene kuja athe kupeza mwayi omapita kumuzi ku Malawi. Of course atupere muluzi uthenga umene nawonso anaulemba pa samba la mchezo la Facebook unazona kuti ndi mmene aonera condition ilili pa Sheldo campsite ndi kuti akulonjeza kuti apereka ndalama yokwana 5 million Malawi waja kuti nomwina itha kuthandizira ma programs amene no akukonzedwa kuti no anthu amene wawo athe kumabwerera kumuzi ndimene nkhani zake zikuyendera. Ayi ndithu tiyamikire kwambiri atupere muluzi potenga step imene Mulungu ndithu adalise chifukwa cha chikondi chimenechi atapezeka zona kuti achitapo anthu awiri atatu zithandizira ndithu kuti abale ndi alongo amene athe kupeza mwayi omabwerera kumuzi ku Malawi. Tikudziwanso ma situations amene akuyenda nthawi imeneyi anthu agona pa mphepo pafupifupi ndithu sabata ndi masiku angapo tingotinso mwina kumathamangira sabata ziwiri ndimene anthu amene akhala ali pamenepa akudikiratu kuti mwina boma litha kuwathandiza. Pefunso kumazakhala kuti kodi kubomako zikuyenda motani aboma akuziyendesa motani nkhani zimezi. Ayi ndithu makosana tikatsata bwinobwino makamaka manarratives amagazi ochoka kuboma kutengeranso ndi imene anayankhulira mbuyo mu Justin Saidi amene ndi chief secretary to president and cabinet mazafotokoza zonena kuti poyambira penipeni kunali anthu okwana 3000 ndi nthawi imeneyo ankana zoti apanga organize ndi kuti mabasi okwana 55 mabasi amenewo cholinga chake chinachoti asamutsire nzika zimenezi andi mukuyankhula kwawo ankana zoti apanga sosi lokale kuti no asakhale akononga forex ndi mmene nkhani zake zinkayendera. Nawo posatira kuti chiwerengero chicha chinayamba kukula nthawi ndi nthawi mpaka nanoko zafikapo nena kuti padakali pano pandi 7000 plus fana ngasi anthu akupitirizabe kuchita ntchito umenewo. Inonanso kudaya lina lake neno anthu anathawa nyumba mpaka kwasiyana kumeneko zinthu zake zosakhala bwino kufuna kupulumutsa miyoyo yawo nangopeza kuti athawa makolo kwasiyana ali mnyumba zinachita kutengera ndi kuti anthu ena ake around kumenekoko ndikukatulutsana amene aona nikuoneka footage aka mmene zinthu ake zinalili. Upunina. Angakhola
Shaya. Hayi bangibeke ngamabomu uyabona ukuthi kunjani. Sofile uvule kakhulu. Nangu makani somthunzi. Uma wakho akakuthandi ne? Hayi akamthandi. Nika. Nangu umuntu. Ukhona mama lapha. Abakhona basifikile. Lapha bayeka abantu. Nangu umuntu. Basifikile somewhere. Why bahambisa chabwino utaona pamene ponkhani zake ndozosakhala bwino makolo kuthawa kwasiyana kufulumusa miyoyo yawo ana andetwe kwasiyali stranded mwangolira pamene pochani zinatengerano kuti zikatsa kumene kwani ma authorities ena ndi ena kuwatenga ana amene nkhani zake zosakhala bwino zimenezi zimene zimapangisa zona kuti ntuno azipezeka zona lakaza zapakampu ngati pamene pa pofuna kupulumusa miyoyo imene nkhani zake zimuyendera nawo tikatsala bwinobwino a Justin Saidi pa 11 June chaka chimene cha 2026 amasakamba nkhani yokhuzana mabasi 55 onde kuti no mazakambaso zona kuti ndalama zimene zimafunikira kuti apange repatriate anthu amene wawa ndi kuti zimafunikira 1 billion plus malawi kwacha ndipo tengera ndi narrative imene wamazakamba zona kuti anthu kakufuna kwabwino atha kuthandiza aboma kuti ino nzika zimene zili stranded izi zikhale zikupita kumuzi ku Malawi ndi mmene anayankhulira anthu amene nditso tikatsata bwinobwino ndi kuti tinaona basi zokwana 8 zinanyamulako anthu ena dzulo limeneyo kumapita nawo kumuzi ku Malawi pano gulu loyambirira limene linanyamulidwa kumeneko ndi kuti anali ndi mayi ndi ana kutengeranso ndi mmene situation yake ilili paja pali ma challenges ambiri anali madirese makamaka nkhani okhuza ndi ma registrations chani paja anthu amene akuyenera kupanga register chani ndi process imene akuyendesa ndi a home affairs kuchokera ku dziko limene la South Africa a dziko la Malawi ngothandizira kuwapanga identify anthu ndi mmene nkhani zake zikumendera pa kampu panepa ndaifa cha madirese amenewo makamaka kuti no malize ma process amene of course timazamva zona kuti anthu amene no anakwanisa ndi kuti no kuwapanga register ndi zina zoti anali 1400 chakuti munthu amenewo tikopera kuti pozafika lero linde kuti sochiwerengero chakwera pamene ndi mmene nkhani zake zikuyendera of course pokhuza ndi nkhani ya pempho lokhuza ndi mathandizo kuti amene ali kufuna kwabwino atha kuchita limodzi kuthandizira kuti abale amenewo akhale akubwerera kumuzi tinonanso kuti mkulu wina wake amene akuchoka kandi ku home affairs imene to zinake amati Max Biwi nazafotokozaso nkhani zimezi kunazona kuti khale basi zimenezo zinanyamuka zimene zinanyamula anthu less than 1000 kuti anthu amenewo ali munsewu ulendo wa ku Malawi of course pachiyembekezo zona kuti amalawi amenewa omweno monga ambiri tikutsatira bwino kuti ndi amayi komanso ana foma basi amene okwana 8 anyamula amayi okwana 560 komanso ana okwana 200 zimene zikuthandiza zoti onse ndi kuti ndi 760 amene no azatulukira mwina pa 17 June chaka chimene cha 2026 ngati sipakhala zovuta zina azikapita ku Blantyre kumene no azikapanga dispatch ndi mmene nkhani zake zikuyendera of course ndi kuti latest update ndionena kuti dziko la South Africa nawonso ndi kuti apanga provide mabasi okwana 10 kuti no athandizire process imene ndi cholinga choti abale ndi alongo amene akhale no akubwerera kumuzi ku Malawi ndiso process yopanga verification ndi zina zotero paperwork makamaka kuthana ndi magazi amene azikuonesanso kuti leroli akwanisa ndithu kupanga clear anthu okwana 1000 plus ndi chiwerengero cha anthu amene ali panepa atakhala zoti pesi yake ndi pamene ndi kuti zithandizira kuti mwina ndi kuti in 7 days apanga clear anthu onse ali pamenepa ndi kuti akumabwerera kumuzi ku Malawi patakhala zonoti pali provision ya mayendedwe bwinobwino kuti no palibe kupanga staki kwina kwake komanso aboma ngatakhala zoti ali committed ndi mmene nkhani zake zikuyendera ndithu monga mene tafotokoza kuti yamikire ndithu atupere mulozi chifukwa cha donation imeneyo limodzi lithandizira ndithu kuti abale ndi alongo amene akhale akubwerera kumuzi ku Malawi imenenso tingathe kuponya limodzi tiye ndithu titero thandize ndi abale ndi alongo amene ndi cholinga choti nkhani imeneyi ithe ndithu nkutheka tumakosana mwini maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene tiyankhula zona kuti mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front amene ndi atupere mulozi abwerano poyera kuzanena zoti iwo potenga ndi mmene aonera situation ku dziko la South Africa pasheodo pamene amalawi akupanga kampo aona zona kuti athandize ndi ndalama yokwana 5 million kuti mwina ithandizire zina ndi zina ndi cholinga kuti amalawi amene athe kumabwerera kumuzi ngati maganizo amene alipo fotokozani comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.